The Nozaki Laboratory in the Department of Physics, Faculty of Science and Technology, Keio University, conducts research on spintronics, the study of controlling the electrons and magnetism in solids. Electrons are one of the elementary particles, the smallest units of matter. Similar to how the Earth rotates and revolves around the Sun, electrons have two types of rotation. These can give a material magnetic properties. The motion analogous to the Earth's rotation on its axis is called electron spin. Electrons also produce electricity because they're a source of electric current. The aim of spintronics is to control both magnetism and electricity. 例えば電流だけを制御するとか、磁石の N 極 S 極の向きだけを制御するのではなくて、磁石の N 極 S 極の向きによって例えば電気を流れにくくしたりとか流れやすくしたりとか、逆に電流を流すと N 極 S 極の向きがひっくり返ったりとかっていうようなことを実現しようとするのがスピントロニクスです。Spin currents play a vital role in controlling magnetism and electricity. Spin currents are the flow of magnetism inside a material. For example, it is used for writing information onto a computer hard disk. The laboratory needed a rare, highly magnetic material to create a spin current. However, there were concerns that using this material in hard disks or semiconductors could affect their functionality. The Nozaki Laboratory shared with us some of their thinking at that time. どんな材料でもスピン流が作れるという技術があれば、いろんな応用が広がるわけです。で、我々は物質にこだわらない全く新しい原理に基づく世界でどこもやっていない方法でスピン流を作るという研究を行っています。There are numerous electron spins, all oriented differently inside a non-magnetic material. When these can all be rearranged to face the same direction, the material becomes a strong magnet. For this to happen, based on the law of conservation of angular momentum, a rotational motion unrelated to magnetism must be applied to the material. 核運動量というのは回転する勢いみたいなものなので、その回転する勢いが全体として総量が保たれるっていう法則があります。だいぶ前ですかね、流行ったこういうのはハンドスピナーとかっていう回してでこう回転軸を回した時に手になんか変な力を感じるんですね。この力は何かっていうと、実はこの回転した核運動量が変化した際の反作用を感じてるんですね。回した分だけその物体は核運動量を獲得するので、最初ゼロだったものが核運動量が大きくなるってことは誰かそれを反作用としてマイナスの核運動量を受け取らないといけないんですね。で、誰が受け取るかっていうと電子スピンが受け取るんです。However, existing high-speed rotation devices, such as a centrifuge, can only create extremely weak magnetism. To address this issue, the Nozaki Laboratory turned its focus to the latest nanotechnology. ナノテクノロジー、最近のナノテクノロジーを使うことによって物質中に、1秒間に10億回以上回転するような回転というのを生み出すことができて、それを使うことでその回転による磁場っていうのをもっと大きくして、でさらに回転している部分としてない部分っていうのを物質中で起こすことによって磁場が強いところと弱いところを作ることによってスピン流を作るということをやっています。One example is the use of elasticity, the ability to deform and return to an original shape when force is applied and removed. Force is transmitted through elastic materials like a wave. When this happens, the atoms are shaken up and down as well as left and right at different time intervals, causing them to rotate in an elliptical motion. This rotation is used to generate magnetism and spin currents. でこの効果はどんな材料でも起こると。で、我々がデモンストレーションしたのが10円玉で使われている銅ですね。磁石に全くつかない銅に1秒間に10億回回転するこういう表面弾性波っていうのを入れると強い磁石になるっていうことを発見しました。The laboratory has also succeeded in utilizing a gradual distribution of electrical resistance to generate spin current.
The Nozaki laboratory will continue to study the relationships between various rotational motions and electron spins in materials for their potential application in next-generation electronic devices.